Aj šukara sarinenge, selam alejkum sarinenge, phralalen. Eke mora te vakerav tumenge, paluni emisija te vakerav, ramazanska emisija tani amenge akaja amare phralea. Ama Ahmet, 30 dive našti uspengjum te anav tu, so sian sine zauzeto, ama eke nema kaj da begaš, brat, uspengjum ko dova, elhamdulillah, Allaheske. Phralalen, korkori džanena e Ahmete tumen, pogotovo pendžarena li kotar oleskoro prekrasno, but čačipaske prekrasno grlo. Ahmet, šukar alen amenge ki emisija, mo phral. Šukar arakhlum tumen, alejkum selam, tumen sasto. Te ove sasto so prifatingjan te ove miro misafiri, čačipaske pharo ine harica dot, ama eke uspengjam avdive, džanljum deka sian khere, čhavalen, ka zamolinav tumen tumaro spodelibe hem tapkibe. Ahmet, sar početno, kozom vreme bavinea tu akale bukja te vakera, mora te vakera buti, mora te vakera avla buti, soske nekoj računinela odova na samo hobi. Buti. Bavinea tu odole bukja te kere, ilahi. Kozom vreme bavinea? Pa, agjaar ka phenav tuke, taro me 6 berš, taro me 6 berš, isi ma akana 27 berš, faktički 10 berš alo tuke, 11 berš. Na, taro 6, kozom berš tu, 20 berš? Na. Taro tro 6 berš. Dži ko 27, 28 berš. Avola. 21 berš. 21 berš. Mašallah. Dobro, odova i tuke mora te vakere publikake deka tu seriozno, 10 berš. Okej. Odova mangim te pučav tu, seriozno. A taro me tikne berš, znači, le, odova, mangim te pučav tu koga lelan le odova ko seriozno svatine, ama znači. Dobro, ka ovel interesantno akana, čim odobor vreme bavinea, ka ovel interesantno sar počmingjan tle prva čekorja, sar khuvgja tuke o ljubov, eke, primer, džanea sar akana ko odova prekrasno grlo tro, neko bi odbirinel, ma te svatinen ma nekoja avera pejačija, greška, bi odbirinel te ovel pejači, Ahmet. Ama tu eke biringjan tle prekrasno grle, te kere ilahije. Aj tro početak, sar počmingjan tle prva čekorja. Pa mo phral, te phenav tuke iskreno, khere, me gilava sine, gila da te phenav tuke od prvin. Gila, gilava mange sine. Vaker akana te šuna sa. Gila, gilava mange sine, na čhigjum mi godi on mi ilahijencar, džane odova. Gila, gilava mange, agjaar, taro Ahmeti, taro Ramko, sarnendar pohari. I mukha mange ko YouTube, grup Dergjah, pendžardi tane, taro Korani pe, kerena isto ilahi. I šunava olende. Šunava, phenava, šaj li be me akava dela tuke. Počminava te gilav jekh ilahi. Duj ilahi, gilava, probinava, probinava, probinava. Ama me isto sijum kaj tekija bari, džane. Ote sijum. I nedela, ko zikri dža. I phenava e ševoske, šaj li te kera me jekh ilahi? Ej, mange šaj, hajde, grup. Gilava leske mi ilahi. Prvo puti. Gilava ilahi, mo phral. Mange but šukar, Ahmet. So na ikali ilahi kova, a me tikno, mo phral. But tikno. Oja, but tikno. Gilava, gilava, hari po hari, hari po hari, hari po hari, mo phral. Hamdulillah Devleske, dorestum adava so mangum avdive. Znači, Pamtinea li kozom berš sine tu koga snimingjan i prvo ilahija? Kerava lafi prvo ilahija, na te gilavela tu ko studijsko, ake sar so akana so isi tu aktivna, em but pendžardi ilahija. I prvo ilahija studijsko. Tikno sijum sine, mo phral. Sine ma negde 12 berš, 13, agjaar. Tikno, čačipaske. Preska spomningjan, Ahmet, preska spomningjan tekija, točno, tumen barilen ki tekija odeja strana. Posle ka kera lafi da kote živingjan, kote živinea. Ama problemi samo, na samo odova, Ahmet. Tuku džanindor tute lično, džanindor tire familija. Kera lafi sar te paposkiri, sar te babakiri strana. Tumen ki familija barilen din islamea, iskreno vakerdo. Soske tut ki familija isi tu hodžija. Isi tu manuša so ine len prekrasno, so isi len prekrasno grlo, so sniminge ilahije, i taka da tute ko kher živisalilo islamea, odova nek džanel celo publika. Ova, taro amare tikne berša, ko amare khera sine o islam, o Kurani, o ilahije. Ake so dova. Mora te vakerav deka tumende ki familija o posti postingja, so amen but kasno duri džanam, šungjam hem posteske. Iskreno te vakerav. Odova džana le lično. Alhamdulillah. Ahmet, tu te džanena tu kotar tro glaso. Pendžarena tu dovoljno te šunen koj Ahmeti. Džanena tu kotar socijalna mreža, ama but hari džene džanena kote živine, Ahmet. Te objasnine amenge kote živine. Me živinava ki Francija, ko Paris. Ko Paris sijum. Kozom vreme živine? Kozom vreme sijan? Tamo sijum akate štar berš. Štar berš. Ama dobro, te vakera amenge kotar poteknine, kotar niknone, kotar ave. Hajde te džana, kotar dobro, ava, pa phena agjaar be, Ramiz. Hajde. Me ava. Eke phralalen, znači, phenjalen živinela ki Francija. Ama kana šunen kotar potekninela, kotar avela. Duj nacionaliteti si ma be ma. Me avava tari Makedonija, taro Skopje, tari mahala, Pendžardi mahala, tari mahala, ate bajrovava, ate počminava sa, atar sa počmini, tari mahala avava. Znači, potočno avela čhavalen pali tekija, o barilo ki tekija. Eke, ja. To, tumen odotar, mora te vakera, so živinena ki odeja strana pali tekija, tiknipastar sien sine ki tekija, tiknipastar sine tumenge o krugo islam, islam. Da, agjaar. Odova normalno. Agjaar. Dali si tu jekh, dali momentalno isi tu islamsko hor? Soske džanava jekh vakti sine, tu do sian sine khere? Momentalno. Tro islamsko hor. Isi tu? Isi ma, isi ma momentalno islamsko. Isi ma kate ki... A, ko Paris, znači. Kad mukav tut te kere amenge poveke lafi akalestar. Koj o členija, sar formirisalilo. Pa ake agjaar akana, Ramiz, dikh. Ka phenav tuke sos početak. Ked aljum me akate ko Paris, rodava odova, džanea, siklo mange tele, mo phral. Siklo mange odova. Falinela? Falinela mange, aljum sar but nekako mirno mange. Na sijum odova me, alo. Bešava, phenava, e, deva, so te kera be. Dikhea Ramazani, primer, aj, okova mukjol vilaja, akava mukjol, okova phrala vilaja, tu našti. Na deka našti, ne tu manuša, phral. I phenava me badžoske, e Arazeske. Phenava me badžoske, selam me badžoske, isto e Arazeske. Selam, selami dži leste. Phenava me badžoske. Čhave, ka bašale li defi be tu? Mange na be, kaj me be, kali buke be, džane. Ked phenea nekaske so niked na kergjan, što čhive ali. Phena ka bašale li defi tu be, čhave. Mange na be, abe. Ka provina, phenav. A tu zorle čhivea samo to, tu jekh islamsko hor. Te formirinav, te formirinav islamsko grupa. Phenava, probi me, ka probina. Probingja, bašalela defi, Ramiz. Hulingjum me za Makedonija, pak aljum ki Francija. Ked aljum ki Francija, usavršingja više o defi, gotovo, džanela sa, šunela milaje, o programe sar džana, e bijavengere, akava, usavršingja sa. Tu čhigjan leske zorle, ama aj ki khugjan leske o ljubav. Oj. Allah ko mangela. I mange dikh, sikliljum kova, ne problem, ja kana phenava valjani amenge jekh so ka bašalel panda jekh, našti duj džene završina, Ramiz. Me romnjakoro šurako, sa familijarno be akaja buti. Ker, ker lafi, odova baš interesantno. Me romnjakoro, brat. Sostav te džan. Šurako, vaj. Mo šurako Sofjani. O Sofjani. Phenava Sofjan, o bašalel, ov džesisti tano. Bašalel ko bijava. Phenava agjaar, agjaar. I phenava, ka probine jekh vežba. Abe bulo na džanava bukja, phenela, me džanava kala bijavdžiska. Abe ka probina, phenava. Ale ja da, leske da či. Jo Sofjani, ajde, probina, nekako džaja prvo bijav. Džane odova, but šukar. Palem amen vežbinaja, keraja, sa šukar. Te phenav tuke, Ramiz. Momentalno akate ki Evropa, sijum lencar, ama na značinela deka na sijum e grupa e purani. Dali aljovem? Da, da, da. Isto me grupa, me phrale isto tane ola. I o džemati, o phrale mo phena sar rodena ma, primer, mangena ma dali grupa so počmingjum, ili mangena ma ekstra, ili mangena ma, džane akala bukja sar džan. Me, primer, ked rodena telale, ponekad avela celo grupa telale, ili so počmingjum le. Aljove li? Ama akana isi phrala, phena, hari postavo finansiska kova, i završina lenge, na mukha len mazlum amen pak. Isi rezolucija, arakhaja len. Bilo ko savo način, tu sian lenge. Bilo savo način, me ko bija. I grupa sar vikinela pe tumari, akaja kotro Paris? Pa i grupa te phenav tuke, i grupa tani isto mo phral, na meninela pe i grupa. Tevhid, i grupa tani. Na meninela pe, našti menina. Znači, ača akana, eke odova mangljum te, baš te čorav tutar, te ikalav tutar, znači, ki mala isi tu Tevhid. Znači, ko Paris da isto Tevhid. Znači, tu rešingjan tuke odolea anavea te ačhove. Odolea anavea te mera mo. O Allah te del tu svako hajr. Inšallah. Tuku, Ahmet, tut isi tu pilot ki hiljaje, solo hiljaje. Tačno. Em odova da džanena but džene, preska počinge te pišinen o naslov tire hiljajenca. Ama mora te vakerav tuke jekh mo phral, tu zaslužine jekh solo album te kere tuke. Inšallah. Veru. Inšallah. Isi tu da jekh planja agjaar te vakere amenge baši solo album? Pa, evo, te phenav tuke, Ramiz, ked završingjum sa akana, ked nakhlja kala ramazanska bukja, phenava inšallah te nasibi taro Allah, dži berše ka mukav jekh album. Ka kerav agjaar jekh album taro panč šov hiljaja andre, hem ka mukav len, ma te mukav agjaar jekh palo jekh, jekh palo jekh. Si nek ola mandar album, haljovea, be, kaj agjaar ka ola me, ola mislina, sar CD ka kera amenge ko CD, ka ola. Haljovea. Inšallah, inšallah. Zaslužine jekh album. Inšallah, inšallah. Zaslužine iskreno. Koj pišinela tuke tekste hiljajenge tu, soske prekrasno hiljaje isi ti, isi len but pouke, svatinea. Koj pišinela tuke tekste baši tre hiljaje? Agjaar i početni hiljaja, prvo mli so sine ma, i dunjaja savki koj sultani koj derviši. Ade i tani prvo romani početno, hiljaja mli. So počmingjum la. Ade hiljaja pišingja mange mo phral, amaro manglo hodža, sa i malo Rufati. O Rufati. Selam dži ko šejh Rufat Ajdin. Šejh Rufat Ajdin, ov pišingja mange prvo hiljaja. Pa posle počmingjum te kera buti e Samijaja, e Nasmereja, amare phrale o hodža tari Švedska. O Šnuki mo, Selam dži ko hodža o Nasmeri. O Šnuki mo phral. Na džanela te pekjol samo, džanela te pišinel tekstija do. Oje, odova doznangjum. Oje. Isto me phralea e Šnukija. Isi but agjaar, ama isi mo opredelime tekstopiscija. Haljovea? Primer, od podori ka kera lafi, ka phenav tuke sa. Dobro, te vakere mange, Ahmet, dali setinea tu ki tri prvo hiljaje? Setinava me, i dunjaja savki koj sultani koj derviši. Ka zamolinav te Allaheske ko anav te kere la amenge čače. Hajde, mo. Akava delino kalbi, vastestar ko vas pelo. Ko jekh ulo pe mangleja, mange o hasreti pelo. I dunjaja asavki, koj sultani, koj derviši. I dunjaja asavki, koj sultani, koj derviši. Ko jekh ulo pe mangleja, mange o hasreti pelo. Ko jekh ulo pe mangleja, mange o hasreti pelo. Mašallah. Akale hiljaja ka vakera deka o šejh Rufat Ajdin pišingja. Rufat, tačno. Hiljaja pišingja. O teksti tano but šužo. Ahmet, te vakere amenge baši, dali sine tut javna nastapija, te vakera, ili koncertija, ili striktno samo islamska bijava, akike, ili venčanje i tako dalje? Sine ma, mo phral, sine ma, sine ma, sine ma javna. Održingja pe koncerti, mo phral. Ko Štip. Avri tari Makedonija keraja lafi. Ko Štip, znači. Mangea te vakere avrijal kote o Skopje. Oje, avri taro Skopje, izvini. I zvonena amenge Khoraja. O selami dži ko Erdal, ake leste da so zvoningja amenge togaš. Zvonina agjaar, agjaar, šungjem baši tumenge tari Makedonija, pa isi amen kefi te aven, ama pazi neka so phenav. Andre 15 grupi si, na prevarinaja amen. A, takmičenje. 15 grupi. Takmičenje, ja, je. I pheno da, agjaar, agjaar isi tumen pokana. Dali isi javera grupe taro Skopje? Phenava, isi javera grupe, oja phena. E pa šaj li kontaktirina? Šaj kontaktirina, ama tari mi grupa, panda akana isi tu odgovor, phenava, amen ava. Mange ne problemi, džaja mo phral. Akana dikhea adaja gužva adava, adaja publika adava, narodo mo phral. 500, 600 manuša but andre. I me akana počminava te tresinav da. Prvo puti. Počminava te tresinav, phenava, so be kava akana. Ikljovava la amaro redo, manuš predstavinela. Ikljovava Ramiz. Kerava jekh bloko taro ilaje. Te ikljova o dujto bloko te kera, mo phral, dikhen narodo uštile više upre. Uštile upre sarine, pe vasta khuvena, apu, zamislin, amen siem sine romani grupa so keraja sine, samo romani ilaje, a ko Štip džanena deka o Roma da kerena khorane lafi. Khorane, točno. Ja, hem gilavena o khorane, na gilavena romane. Amen gilavaja romane. I na džana, mo phral, gilagjem, gilagjem, ko kraj, valla bila phenava, mo phral. Ko kraj, ko adala 15 grupe, amen astargjem prvo than. Mašallah. Pa, mislina deka o Allah nagradingja tu jekh najšukar nagrada te osetine tu streklo, radosno, odoleja so kerea le, svatina. Prvo than te astare ko doborom 15 sar so vakerea grupe. Em phenava tuke pa sigurno vredine. Grupe, Germanije, Belgija, Austrije, sekotar mo phral. Valla. Bravo. Allaheskiri volja. Agjaar i mo. Ahmet, šun akava pučibe šukar. Šun le šukar. Šerijati ili tarikati? So birine? Mangljum te vakerav tuke iskreno, ake tova podirektno. Šije ili sunije? Pošto islam delimo i ko 73 grupe. Šije ili sunije? So bi birine? Pa dikh mo phral. Šije ili sunije, sa siem phralja. Tačno. Našti birinava nisi strana, sa siem phralja. Na dikhea nisavi razlika. Na dikhava nisavi razlika. Hič mo phral, sarine molinaja amen jekhe Allaheske. Sarine vazdaja amare vaste jekhe Gospodareske. Sarine o šehadeti phenaja le zajedničko isto. O sure ko namazija čitinaja le sa isto. O Kur'ani čitinaja le isto. Sarine siem phralja, našti delinaja amen amen. Sar? Dikh so šužo odgovor dingjan ma. Sar šužo odgovor dingjan. Sarine molina amen jekhe Allaheske. Sar, sar pučea ma Ramiz tu akava. Sian dat akana. Pučava tu, kole čhave mangea poviše, akale ili akale? Akana tu demo. Allah te del tu svako. Odgovoringjan mange but šukar. Soske, točno agjaar, koga jekhe Allaheske molinea tu, nane akate razlika. Ame o Allah na mangela te delina amen. O Allah mangela te kera amen sarine ko jekh than. Hem ko akava momenti dikh ola prekrasna komentara pišina tuke amare phralja. Allah te del len svako hajr. O Allah mangela te kera amen sarine ko jekh than. Na valjani delba te kera. Agjaar amare kalbija ka oven rahati ked ka dikha amen sarine. Uz amende siem sa šukare, o phralja mangaja amen Allaheske ko anav. Alo ve? Na valjani amenge delba, na ačhilo vreme delba ke te delina amen. Ačhilo vreme te manga amen. Bravo. Šukar dengjan ma odgovor. Muklan ma bizo lafija. Eke iskreno phenav tuke, ačkergjum nešto javer te odgovorinav ma, sar odgovoringjan, Allah te del tu svako hajr. Kole ilahija pendžarena e Ahmete? Ake primer, džanaja deka isi tu but prekrasne ilahije, preska kergjan amenge jekh kotar tro repertuari, na tro repertuari, kotar lično tre ilahije. Isi tu but prekrasna, ama džanaja so interesantno, primer, dikhela tu nekoj ki ulica, jekhe tano akava Ahmeti so gilavela odoja ilahija. Kole ilahija pendžarena e Ahmete? Hatidža. Po koj kera lafi? Hatidža. Ake. Ake. Veke počingje te pišinen, sarine počingje te pišinen Hatidže. Samo. Hatidža. Točno, sarine pišinen. Ajde, ajde, agjaar ka kera. Ajde te kera lafi. Ajde. Te šunen la sarine. Soske isi nekoj akana, i koja sine odoja Hatidža? Majke, prilika te šunen. Ajde, mo phral, akana. Ked sine le o dušmanija, oj sine leske amal. Keda sine leske parolo kergja i Hatidža, keda nakhla i dunjaja, kefi ni la Kenane, te učharel lakoro muj, dikhjona lakere pre. Dovaja pandž kefinja, angja leske Džebraili, jekhe Hatidžake, dujto dukha e Resuleske, trito Imam Alijaske, štarto mangle Hasaneske, pandžto tano umeteske, so ka roven Huseine. Do Allah te del tu svako hajr. Phralalen, oven saste bašo tumare prekrasna komentarja. Mora te vakerav, dikh, isi tu but prekrasna šuže komentarja. Ake sar, but džene pišinge odeja ilahi. Oja. But džene pišinge. Ahmet, te vakera amenge, tu momentalno sian ko Paris, dali kerea nesavi buti ili bavinea tu samo akale bukja, te vakera? Akaja le landa seriozno buti ilahi te kere. Na, mo phral. Bavinava momentalno striktno akale. Striktno ilahenca suma. Soske adžikerava kote. Agjaar. Ari, inšallah, ka kerav državno da buti. Inšallah. A te pučel to phral agjaar. A to e mange iskreno. Dobro, džanav tu deka sian iskreno. Dali mislinea deka šaj akale bukja tu so kerea la, ilahije, šaj te parvare familija? Te ikere kher. Akale. Pa dikh, mo phral. Ka phenav tuke iskreno, dova ko kalbi so osetina. Ked počmingjum te džav o prvo bija, mo phral, ki Makedonija sarine džanena, amen avaja taro jekh čorolo than, sarine tari Makedonija. Me kerava lafi mange. Sarine. Nae ma disi familija te phenav soj barvale kova. Ali ova e phral. Sine ma prvo bija, mo phral. I lelum pare, but hari pare, džanea sar i amende, 500 denari, ama amende tane gudle, mo phral. Ali ova sar akate 10.000 te ovel. Sastare kova sa mari para, uf, bre. I phenava, mo phral. Mi baba sovola sine. Mi baba sovola. Samo salim taro bija, me tikno ranas. Phenava, ašte čha me babake telo jastuko o pare. Šugjum me babake telo jastuko o pare. Uštili mi baba sabale, valla te hovava tu. Uštili mi baba sabale, mo phral. Phenela, abe, kotar akala pare? Phenava, me, nano, me angjum taro bija so sum sine ko bija, pe. O, mo čhavo, hafto muj me, barilan te ane mange pare tu, phenava. Phenava, sar be, phenava. Ali ove, i kher, mo phral, alhamdulillah, Allaheske so taro ilahije da ingargjum e kotor maro kher, amare familijenge. Našti barvale ova, ama šaj kotor maro te ingarava. Ma te roda tu barvale taro kova, ama i kotor maro, mo phral, ingara mare familijenge sarine. Ama sigurno, abe, sigurno sum deka o zadovolstvo tano but pobaro. But pobaro. Kotor pare. But, but i, mo phral. Soske tu zadovolinea tu ko dova so kerea le. I o zadovolstvo kerela tu barvalo. Čačipaske pa avdive o pare na kerena manuše barvalo. Iskreno. Ič, brala, ič. Ja, džanea, but džene phenena, ko kher nane tu sloga. Allah na mukhlja po rahmeti. Baba phenela mange, lele o pare, phenela, ali mo čhavo pare, garav tuke, phenela, hafto muj me celo dive, celo rat giljangjan ko bija, phenela, ma dža više ko bija. I phuri phenela mange. Ma dža više ko bija, ma gilja mange više. Dikh to krlo dukhala. Phenava, na. Me te khenes počminava odova, me so mangava, našti otkažinav. Ama ma te pozdrav, baro piko sine mange, mi baba hem mo papo but baro piko sine mange ko akava. Valla phenav te keram. O Allah te arakhel len hem te del len svako hajr. Inšallah, mo. Ahmet. Ahmet. Tu, sar Ahmeti. Dali si tu idoli, te vakerav, idoli ko ilahije? Na moralno te značilo Romano, Angličani ili Kora ili Arapi. Dali si tu tro idoli? Ake korkori pišina ko komentara, te lea ko primetine o so pišinge phral o Bezat. Akale čhavenge najvažno pare, ola, Allaheske ko anav, se džane, gele butenge. Alo, ve? Dali si tu idoli? Ake, to akera na moram te značinol koraja, rapi. Romano mangea te. Bilo savo. Okej. Mange momentalno idoli taro Roma, tano mo phral o Fernando. Mo phral ehli sunnet. Soske baš o Fernando? Momentalno soske mangav e Fernando em šunava le but me. Ked mukla o ilahija namazeskiri, bizo namaz me mulum tabuti. Ked ilahija mo phral, isi nešto posebno, hem posebno gilavdi tano. Šaj li te šuna odeja ilahija? Ajde, me na džanava la šuka ka kerav za tuke hari. Ne. Ajde. Soske reslam ko agor te vakerav, hem isi ma šov prijave. So nane šukar so prijavinena o live. Soske prijavinena? Subhanallah. Na džanava. Ake tani, šov prijave. Nane fer akava. Ka keram gja ka ilahija. Ajde mu. Jekh tabuti me dikhava, kaste o nane, o pani nangjaribasko, kaske takjargen, kaske phravgen o kaburi, vakeren mange. Anen o bar me te dikhav, mo anav li pišingen. Bizo namazi me mulum, ah me so kergjum, vaj me so kergjum, sa me našavgjum, pišmani sijum. Bizo namazi me mulum, ah me so kergjum, vaj me so kergjum, sa me našavgjum, pišmani sijum. Selami me phraleske Fernandoske, o phral mangela le but. Selami dži ko Fernando, ko mo phral. Momentalno. Ahmed, dali sine tu? Hajde, vavat. E Fernando nane koj so na mangela le. Ahmed, tu sar potikno te vakerav. Džane, amen uvek sar maksemja, uvek isi amen dek suno te ova nešto. Dali sine tu suno te ove nešto javer? Dikh te phenav tuke. Ki škola pučena amen sarinen sine. Koga ke porasneš, što sakaš da staneš? Koga ka bajrove, so mange te ove? Oj. Ova. I me vazda mo anav, mo vas phenava. Me taksisti mangava to. Me taksisti mangava to. Kaj litkja, kaj ideja, be. Abe, Ahmed, be. Mangava to. Sa kergjan. Valo, oja, valo, me taksisti, kova phela policija, kova mangela automehaničari. Me taksisti mangava to, amo. I te phenav tuke hari po hari, počmingjum akale, te bavina ma so phenav tuke ilahijenca. Posle, osim ilahi, taro mo kalbi na cidingjum. Na mangava javer ništo. Verunava tu ko dova sebepi so Ahmed sar so objasninea, znači, kotaro tre tikne berša, Alhamdulillah, bavinea tu akale, e me ke panda čila. So soningjum avdive, adava, alhamdulillah, zahvala e Gospodareske, perela so uljum adava, so mangjum te. Elhamdulillah, Allaheske. Soske eke verunava ko dova sebepi panda čilan te bavine tu odole, a me phengjum preske da tu zadovolinea tu ko dova. Uživinea jednostavno ko dova. Agjaar i mo phral, agjaar. Ahmed, o Ramazani nakhla, mo phral. Nakhla više o Ramazani. Inšallah, Allah te kerel o sastipe sarinengoro, pa dži berši, inšallah, te adžikeren pale o Ramazani. Inšallah. Isi tu li dajekh apel te vakere phralenge so postinge, te vakerav. Sebepi so džanea deka nane, samo postea nane, našti khuja ko dženeti, agjaar vaker. Agjaar. Pa agjaar ka phena me, Ramiz. Inšallah kabuli te ol sa e phralenge me phenenge koj so postinge, barabar manca. Te ola amenge sarinenge kabul, o Allah te prifatinel, inšallah, akava so kergjem le. Ama osetina ma, te phenav tuke, sar but razočarimo ke džala peske o masek Ramazan. Džanea soske, mo? Soske misline? Soske nane više odova mangi. Sar so mangaja amen ko masek Ramazan. Ne odova pašipe. Daraja te grešina jekh jekheske, mo. Duri soj te dušmani, duri soj to dušmani, vikina le mo phral. Točno, točno agjaar. Valjani te ačhol amen palo Ramazani o imani. Te ovel pobaro, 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 pobaro. Te ovel zoralo, zoralo, zoralo imani. Soske o Ramazani, pazin, ka phenav tuke akana, Ramiz. O Ramazani tano primer, uputa, jekh masek, sar te živina amaro celo život. Nane samo Ramazan. Posteja samo kova šukar musliman, ko nane tu iskreno duša, te ove amal sekase, te družine tu sekase. Eke agjaar, jekhe masekoja ništo na kera. Odova nane, našti kera. Sar te phenav tuke, ama inšallah hajr, inšallah o Allah ka popravinola amaro hali, amaro stanje, mo phral. Inšallah. Pošukar mu'mina, pošukar verniki.